an bochtán agus a chuideoir. Bhí fearr sebhar santa chun uair, agus bhí ard gúil an óil ige. Bhí ferrim mhór saoirige, díal sé an erim, agus fuair sé mórán óir éire. De lag sé an tóir, I dtrogur dhin sé éon chnapóg a bháin de. An son dhin sé Paul sa talamh in áit uignach, agus chuir sé an chnapóg mhór óir síos sa fáil. Thagach sé gach éon lá chun na háite, ag féachaintear an chnapóg óir. Ba mhór an sásamh ige leis an chnapóg a duiscint le na húilimh. Chonaic beúnach ag dul gach éon lá chun na háite. Dária ar san beúnach an aigeanna féin, ach tá rud éigin le bh lacha gur siúd san áit úd. Níor bhúldam aileamach cad é an rud é. De lean an beúnach an ganista. Chonaic sé ag oscailt an faoile agus ag féachaint ar rud éigin a bhí híos sa fáil. Thólóg sa bhí sé mithe, tháinig an beúnach agus d'oscail sé an Paul. D'rúg sé leis an chnapóg óir. Is mór an trú an tóir sa, bheith dí bhuian sa, ar sesin. Amárach a bhí chuaigh, tháinig an fearr sibhir chun an fhaoil, mar bach nach. D'oscail sé an Paul. Bhí an chnapóg I mithe. Bhuail sé a dhá bhár agus chas sé an dá olagáin diaag. D'oirg cósa é. Cad é sin ort an súd ar san cósa leis? Ar sesin, táim créachta, táim créachta, táim créachta. Agus duine sé dó a déobh na chnapóige. Nósa sa dúirt cad a dhéanamh ar san cósa. Aim sé cloch bha mhór, chomh mór leis a chnapóg óir a bhí agat. Cuir an cloch síos sa fáil san, agus aber leat féin gur bhí an chnapóg óirí. Beigir a tarifa agat as an gloch agus a bhí agat as an óir. An múna. Níl éinge is dalbha na an bochtán sibhir. Bíonn tartar agus bíonn ocrasair agus bíonn fóachtar, agus bíonn aglan na meúnachar, agus ní bhíonn trúig éinge dó. Ní bhíonn blúre de bhar an tibhrisige ar an saol só ná ar an saol eile. An bochtán agus a chuideoir. Bhí fearr sebhar santa chun uair, agus bhí ard gúil an óil ige. Bhí ferrim mhór saoirige, díal sé an erim, agus fuair sé mórán óir éire. De lag sé an tóir, I dtrogur dhin sé éon chnapóg a bháin de. An son dhin sé Paul sa talamh in áit uignach, agus chuir sé an chnapóg mhór óir síos sa fáil. Thagach sé gach éon lá chun na háite, ag féachaintear an chnapóg óir. Ba mhór an sásamh ige leis an chnapóg a duiscint le na húilimh. Chonaic beúnach ag dul gach éon lá chun na háite. Dária ar san beúnach an aigeanna féin, ach tá rud éigin le bh lacha gur siúd san áit úd. Níor bhúldam aileamach cad é an rud é. De lean an beúnach
an ganista. Chonig sé ag oscailton faoile agus ag fiochan tar rud éigen a bhí híos sa fáil. Hálóg sa bhí sé mithe, hánig an bethúnach agus doscail sé an Paul. Durrúg sé leis an chnapógóir. Is mór an tró an tóir sa, bheith dí bhuian sa, ar sesin. Amárach a bhí chuin, hánig an fear sibir chunan faoil, mar bog nach, doscail sé an Paul. Bhí an chnapóga mithe. Bhúil sé a gá bhár agus chas sé an dá olagáin diaag, dairg cósa é. Cad é sin ort an súd ar san cósa leis? Ar sesin, táim créachta, táim créachta, táim créachta. Agus duine sé dó a déobh na chnapóige. Nás a dúirt cad a dhéanamh ar san cósa. Aim sé cloch bha mhór, chomh mór leis a chnapógóir a bhí agat. Cuir an cloch síos sa fáil san agus aber leat féin gur bhí an chnapógóirí. Beigir a tarfa agat as an gloch agus a bhí agat as an óir. An múna. Níl éinge is dalbha na an bocht dá an sibir. Bíon tartar agus bíon ocrasair agus bíon fóchtar, agus bíon agla na methúnachar, agus ní bhíon trúi géinge dó. Ní bhíon blúre de bhar an tihrisige, ar an saoil sa ná ar an saoil eile.